Бұл елді қалай билемек керек? Аталарымның барлығы би болған. Міне өзімді тізгін ұстап отыр. Біреудің нақаққанын арқалама қарағым. Сіз енді аға сұлтан емессіз. Ағаше, құдаш ағамды ауылдың сыртындағы жолмен айдап әкетіп бара жатыр дейді. Тағдырын сеніп тапсырған бодан елді бұлай басынуға болмайды. Тоқтатыңыз, басын жұтасыз. Аллаға аманат. Дала кемеңгері. Құнанбай. Досхан Жолжақсыновтың фильмі. Ел арнада.